pinche Peter, güey, no. Pues a ver si lo escucho bien. Pero sí está bajito, ¿no? Pero Así que te va a dar ve la fuerza. Qué pinche. Ya no hay que desconcentrarlo, ya que... Oh, ese güey sí es mi héroe. ¿Y usted qué opina de que el Peter sea un aventurero? Está muy bien, es muy buen amigo. ¿Qué se sintió haber estado en la cascada, Peter? Está dura. ¿Qué tal está el agüita? Está fría, pero está soportable. ¿Y usted qué prefiere, mi Peter? No creo que de haber entrado de lleno, pero daba buenos golpes, daba buenos putazos. Daba buenos putazos.